Goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Ik ben terug. Het is een beetje laat, maar ik ben toch aan het streaming. Dit, ja, ik go change so werede, omdat die internet, ik go werede just doordat mi no ben man kon. Ma mi e bari hori, mi e taki odi na nen fu na nen fu Tata Obia. Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyima fu Tyima, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe. Mensen, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn mi pikin fu loktu e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Tapu a sonde baka dati, als ik maar weet, vandaag is 27 augustus 2023, mensen. Mi e bari wan bigi kon na ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Geduld met het internet, e go in en out. Mi no sabi, son leisi e psa. Èn mi no abi no wan anu ini a pisi tori dati, mensen. Ma dati na a probleem san mi abi tide nanga internet, internetstoring. Heel, heel, heel vervelend, mensen. Daarom mi kon change so lati tu anga a program op Roomstad. Dat betekent a mi fasi, mensen, maar un abi change so geduld. Mi e bari un ala dape na Sranan kondre, wan bigi odi dape na Para, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Nickerie, Coronie, Commewijne. Èn ala den sma dape tapu Java pasi, Bersaba, Overtoom, Overwacht, Vrijkinderen, Cola Creek dape, den sma dape tapu Wetsanti, Redi Doti. Ala den sma, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. Èn den sma dape na Paramaribo, na stad Paramaribo, na Pabra Broki, Ebra Zegel, Latu pasi, Rangu pasi, Welgedacht A, Welgedacht C, ala den sma dape, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi, mensen. Goeiedag, goeienacht, goedenavond. Èn mi e bari ala den sma dape na Frans Guyana, Celine, Veronike, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e bari den sma dape na ini Nederland kondre, dape na Zwolle, Hilversum, Lelystad, Utrecht, Groningen, Amsterdam, Utrecht, Arnhem, èn ala den presi san mi no kari, Bijlmer dape, un alamala mi e bari wan, Zwolle, ala den sma, Hilversum, ala den sma dape mi e bari wan bigi odi nanga lespeki fasi. Èn iedereen daar zo in België, mi e bari wan bigi odi dape na Kathleen, Orlando, ala sma dape, wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi. Èn ala sma dape na ini Frankrijk, Bayo, Mels, anga den pikin fu en, odi, odi, lespeki fasi. Den sma san mi no frigiti, èn mi e feliciteer ala sma san abi friyari so ini de afgelopen dagen. Èn den wan san abi siki na oso of na at'oso, kon esi betre na den lobiwan fu unu. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana. Ik condoleer u allemaal van hier uit tapu a sonde baka na disi. Mensen, a internet e du feri, hori kere tyi sanga dati. Ik zie dat ik sta nog steeds op rood, e go rood, geel, ala sortu sani e psa. Maar mi hoop a de bun. Yu ferstan, e go in en out. Maar un hori change so pasensi, mensen, èn dati. Tide wi o taki abra wiri. Mi sa sei mi piki a topic tide, maar wan tori e go na doro, so sabi san a dati doro si heftig, heftig, maar wi bo kon na a topic, maar tide piki kon taki abra wiri, omdat yu abi ala sortu wiri, yu abi ala sortu wiri san de. Ma bifo dati, mi wani taigi un tapu anga lespeki fasi, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, èn un bribi tapu unsrefi, want dati na a moro bigi sani san un musu du. A no trobi san de tapu un pasi, a no trobi san e waka kon na yu tapu. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, solanga yu lobi yusrefi, èn solanga yu e volg yusrefi. Yu ferstan? Solanga a firi e kon, solanga a yere e kon, solanga a bari e kon, solanga a skin e sutu, solanga disi e psa, yu mus sabi san e psa precies nanga yu skin, want dati na a belangrijkste fu ala sani. Omdat san yu de, brada nanga sisa, efu yu no sabi yusrefi, efu yu no sabi yu oso, yu no sabi, efu yu no man meki a fensre fu yu oso, efu a fensre no e tapu bun, a slot of san broko, èn yu no e go meki en, san o psa, dan wan planga o lusu, dan disi o lusu, ala sani no bigin lusu ini yu oso. Yu oso na yu skin, te mi e taki anga yu skin. Efu yu no sabi yu skin, èn efu yu no sabi fu tapu yu doro, efu yu no sabi tapu yu fensre, efu yu no sabi a olo na ini yu oso, dan yu abi wan probleem, mensen. Èn dati na a belangrijk sani san yu mus sabi fu yu oso. Yu mus sabi ala sani, yu sabi pe yu e poti spun, yu sabi pe yu e poti preti. Dati taki, te mi e taki a pisi tori dati, dati mi e taki taki, yu mus sabi efu yu futu e hati sani, efu yu ede e hati sani, efu disi, efu yu si wan sani na yu skin, yu mus sabi sani. A dido dido, pardon, mensen. A dido dido mi e taki a pisi tori dati, omdat san yu de, pardon, dati na a moro belangrijkste sani fu wan libisma san mus sabi en oso. Yu ferstan? Yu mus sabi suma e kon na dorosei, suma e kon ini sei. Yu sabi ala sani. Dati betekent, Efu wan konfo bari yu tapu yu ede, yu mus sabi suma na konfo. Efu a konfo e waka gwe, yu sabi saide a konfo e waka gwe. Te mi e taki waka gwe, go a waka. Te mi e taki go a waka, dati betekent a e tyari go yusrefi leki libisma, leki konfo, leki yorka, a e tyari yusrefi go a waka, go luku san yu e go si. Èn te a tyari yu go a waka, yu mus sabi precies san yu e si èn san yu e yere èn san yu e smeri tapu a waka. Want dati na a belangrijkste, sisa, brada, sisa. Efu yu no sabi yu boskopu, efu yu no sabi san yu dringi, efu yu no si san yu dringi, efu yu no abi no wan, fa den taki en, no wan, te yu wiki mamanten yu no sabi srefi dati yu nanga yu konfo go a waka èn yu no sabi san yu nanga konfo taki, san a konfo go sori èn pe a konfo, pe yu ben de. Dati na a moro bigi sani èn a moro ferferi sani san te yu e dringi, yu no man sabi san yu e dringi. Maar brada nanga sisa, a sani dati a no wan bigi problem te yu e dringi dati yu no man onthoud. Dati betekent a pisi tori dati a e hang fu yu af fasi, sonten sonten yu weri, sonten sonten yu e prakseri tumsi fa na yu ede, sonten sonten yu meki wan fout, of sonten sonten a konfo e sori furu sani ma yu no e du noti na san a konfo e sori. Dan yu o abi a pisi tori dati, brada nanga sisa. Ma daarom yu musu aksi altijd, yu mus aksi pardon te yu sabi taki yu meki wan fowtu. Èn te yu no man onthoud yu dringi, teki tyin palm, naki poti tapu yu konfo, naki dri leisi taki: Ba, mi e begi un lespeki fasi, anga lespeki fasi. Meki ala sani san un e sori mi, san un e tyari mi go a waka, meki ala sani tan mi ede te mi wiki te ini a mamanten. Dati na a bigi sani. Daarom efu yu kisi wan boskopu, a bigi sani srefi fa yu no dyompo opo dan yu e bigin prakseri tra sani. No, yu mus taki: Wakti, mi dringi san mi dringi, so, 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 so. Dan yu e herhaal a dringi wan paar keer ini yu ede. Doordat te yu du dati, dan yu no e fergiti san yu nanga sisa. A so a pisi dati e waka. Dan mi o kon fadon direct tapu a pisi tori tapu a wiri tori, brada. Omdat yu abi wan lo wiri, wan lo wiri lai, wan lo grasi, wan lo bon de, ala sortu wiri, ala sortu bon, sonten nen no de, want wiri na libisma gi wiri nen. Un teki, un kari disi so, un kari ambulansi, amsoi, supropo, anesi wiri, krabasi wiri, ala sortu wiri. Bika san e smeri, wi e taki a disi a smeri. Wi e gi ala sortu sani. Na wi libisma e gi wiri nen. Yu ferstan? Ma ala den wiri tu, brada sisa, san un no sabi, furu fu un no sabi kande. Misrefi tu, a no furu unu, mi de ini en tu. Te yu kon tapu wiri, brada sisa, mi na a laste wan san yu waka kon aksi mi abra wan wiri. Omdat misrefi leki libisma srefi, leki yorka, mi no sabi. Ma te a e kon mi leki konfo, dan wan tra sani. Want dan a no mi, a no yorka moro, dan na den konfo, a na den abi a sabi. Dan yu e kon tapu a pisi tori disi taki den abi a sabi. Arki bun, sabi taki na den abi a sabi fu den wiri. Wi libisma leki yorka no abi a sabi. San mi wani taki ini a pisi tori disi taki, dati efu sama o go piki wiri, toch? Dan a sma go piki a wiri gewoon omdat a sabi a wiri. Ma a sma no sabi gebruik a wiri, dati na wan bigi sani, sabi toch. Piki wiri èn sabi fa yu kan go om anga wiri, san yu kan du anga wiri, a wan tra sani. Want yu abi furu sma san kan piki wiri. A man sabi a wiri, a man kan te yu luku a wiri na so, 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 maar a sabi fu a wiri srefi, a no abi en. Yu ferstan? Sonten, sonten, son leisi sma san e piki wiri na konfo e tyari den meki den piki wiri. Omdat sanede, yu abi furu konfo san abi sabi piki wiri. Furu. Yu ferstan? Na Apuku, na Kumanti, na Ingi, den alamala e piki wiri. Yu ferstan? Maar a sabi de na den. Te a kon taki a Kumanti tyari go piki wan wiri. Dan a Kumanti o taki piki a wiri disi, teki a wiri disi tyari kon. Dan a Kumanti o taigi yu san yu mus du anga wiri, fa yu mus go om anga wiri, san yu mus du precies nanga wiri. Want yu leki libisma, yu no sabi. Daarom sonten, sonten sma e kisi boskopu dati den mus go wasi, den kisi dri of fo wiri ini den boskopu. Den altijd libisma lobi altijd taki, ya, mi no sabi. Mi no sabi san mi mus du. Èn dido dido mi e taki altijd, te yu kisi a boskopu dati yu go piki wiri, dan brada sisa, go piki den wiri, tyari den kon. Bigin masi den wiri. Te yu bigin, a konfo srefi o kon masi a wiri, o kon poti en mofo ini en, yusrefi o prakseri taki, ei, fa mi man du a sani disi, fa a sei psa. Omdati na konfo ensrefi e kon du san a musu du. Ma wi libisma altijd e prakseri taki un no sabi. A no ya, un no, leki yu o kai no sabi, dati tru. Ma yu mus altijd e poti ini yu ede taki a no yu o du en, a no yu o du a wroko. Want yu no abi geen begrip fu en, noti yu no sabi fu en. Dan yu mus libi a sani so fa a de, meki den konfo kon du a pisi tori dati. Teki yu tobo, teki yu prapi, poti a wiri, weri yu pangi, winsi na yu skowru of san, of tai yu anisa tapu yu ede, teki yu palm, poti ini yu anu, nati den wiri tyusu nanga palm, dan yu e bigin. Masa wiri. Dan yusrefi o si taki, ei, a e go, a e go, a e go. Pardon. Yusrefi o si taki, ei, san? A mi e masi wiri so. Yu ferstan? Dan yu no masi wiri, dan ala sortu prakseri e bigin kon tapu yu ede. Ala sortu prakseri e bigin na kon. Pam, pam. Taki so, taki so, taki so. Du disi so. Teki a watra disi, tyari go poti so na wan presi. Meki a sidon tyusu fu 5 minuten. Dan yu teki wan batra, dan yu du di. Ala den sani bigin na kon na yu ede. Want a konfo dape tu, a konfo is aanwezig. Teki a krabasi wiri. Yu sabi omeni sani yu kan du nanga wiri dati. Ma te yu no sabi, yu no sabi. Ma na taa konfo kon wan mi dyaso, a krabasi wiri mi no sabi. Yu sabi toch. Mi e poti en watra son leisi, ma no altijd. Ma san a konfo e taki, san a konfo te den kon sreki a watra, mi no sabi. Yu ferstan? Èn dido, dido, a krabasi wiri, dresi, yu e meki dresi nanga en. Even na a krabasi srefi. Yu kan du ala sortu sani nanga en. Ma na sabi, na konfo sabi a sabi, libisma no sabi. So libisma, a bigi sani san e psa nownow te, brada, sisa, no, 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 de, altijd a de so. Libisma, so libisma waka anga kwakzalvers, anga sonten, anga obiaman srefi, san sabi, abi sabi. Dan yu e kari den, den man dati den handlanger of fa den kari en, ma den man dati si sani. A den man dati e tron kwakzalvers. Yu sabi toch? Omdati a man no abi, a sma no abi a obia, ma a si fa yu du, èn a si wan wroko, kande wan apuku, dan a man teki a krabasi srefi, dan a man du wan sani. Ma a sreka srefi fu a krabasi sani, a man no sabi. Den handelingen, a man no sabi, a man si gewoon, a man teki a disi, a man du so, a man poti so, a man poti so. Dan a kwakzalver disi o go, efu yu go na en leki wan, leki yu mus abi wan wroko fu du, dan yu o go na a man. Dan a man taki, apuku, oh, no span mi, a wroko, no kon, te yu kon, no span mi du a wroko disi. Dan a man e du a srefi sani san a man si. Ma a no a krakti. A no wan krakti. Omdat na libisma e du en, a no a konfo, a no a obia e du en, dan a sani no wan makti dape srefsrefi, na zomaar. Na leki a wiri, a man si taki, o, na apuku, wi o teki apuku roos, wi o teki disi, wi o teki dati poti na watra, dan wi o wasi apuku. Sanede a man gebruik apuku roos, sanede a man gebruik, yu no sabi. Ma di yu si, yu denki na so, èn yu denki dati na so, dan yu go wasi a sma. Sonten a kan wroko, want kande sonten na apuku wani sowan watra. Dan son leisi yu e si sani e go son leisi, ma dan te a mus de tapu trutru srefi, a no e go. Want a wiri san a man gebruik, apuku wiri roos nanga disi san. A abi en fasi, a abi en fasi san yu e poti na watra, fa yu e du, fa yu e taki. Yu ferstan, brada, sisa. En daarom, piki wiri, meki wan watra, a wan gemakkelijk sani, na leki te yu teki watra taki yu o go wasi, yu e teki Florida water poti, dan yu o go wasi, moi, moi. Ma te yu kon tapu wiri, yu mus sabi san yu e taki. En altijd yu mus begi den konfo meki den kon snapu nanga yu, meki den kon du a wroko. Altijd. Te na den wan sa go a sabana fu mansei, papasei. Meki den kon snapu nanga yu, meki den kon du a wroko, den srefi. Meki den tyari a sabi kon na ini yu ede, meki yu du en na ini anu tu. Omdat san yu e, brada, sisa, leki fa mi taki abra wiri, yu abi son sani lontu unu, want Sonten wi e prakseri wiri de ini a mindri, ini busi, bla, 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 dati. No. Leti tapu yu dyari wiri de. Leti a sei a go tron wiri de. Yu e stan, brada sisa, leki tapu pasi tu. Ma di yu no sabi, yu e sari en, ala dei yu e sari wiri, ala leisi. Èn wiri de ini sortu. Yu e stan. Wiri de ini sortu, omdat san yu e, brada sisa. Èn ala wroko a no wan. No. Kon taki a kumanti, toch? Ma a kumanti taki mi wani wasi nanga wan wiri nomo, èn a watra mus de liba watra. Arki bun, yere, liba watra. A obia go seti a watra, meki en moi, ala sani. Toch, brada. Ma now wan kwakzalver, hati langa syatu, dati taki a go wasi watra, wan sma, a go bigin wroko tapu ensrefi, want a prakseri a sabi, a si sani. Wan kromanti kon now. A man taki, o, ma mi o teki a go tron watra, a liba watra, nanga a wan wiri disi go wasi. A no e go so. Want a kromanti san a waka kon, pardon toch. A taki, mi wani sowan kromanti wiri, nanga sowan wiri ete ini a watra. Poti wan ingi wiri tu ini a watra. Sanede a ingi wiri tu mus de ini a kromanti watra? Omdat sanede, èn a ingi wiri mus de sowan wiri, sowan wiri. Èn yu go piki en so na wan presi, wan presi. Èn poti wan taya ini en, wan busi taya. A wan san de ini a bon, san e gro na bon. Yu e si sanede. Omdat luku no, brada sisa, arki bun toch. A ingi wiri, nanga a kromanti wiri, nanga a taya. Omdat sanede, a kromanti e waka samen nanga na busi ingi. A dido dido, den man wani wasi wan watra. A man e wasi a man wan watra. Yu si san mi e taki, brada sisa. Ala watra no bun wasi. Na omdat sanede, èn daarom toch, brada sisa, daarom te yu e go a presi go wasi toch, den man e wasi soso rommel, èn dan san e psa nanga yu son leisi toch, brada sisa. Arki bun toch. San e psa nanga yu. Yu e kon bruya, yu kon, sonten yu e prakseri taki a law, yu e law. Èn sonten te yu wasi so yu e risiti e nyanmi. Yu no man sribi. Want yu e kisi ala sortu dren. Fredei. Omdat sanede, na a kwakzalver wasi yu nanga wan watra san a denki, san a si, dan a denki na san a mus du. Wasi ala kromanti na san a mus du. Daarom yu e si son man e taki, son te yu go a presi, sma e tnapu ini den rij e wasi watra. Nanga ini wan sani nomo, wan tobo. A no bun. Want mi, yu, dati, winsi a kromanti, winsi a puku, no alamala no e wasi wan watra. A sem watra. No. Is niet mogelijk. Na soso law. Èn dan yu toch leki libisma san e go dape na den kwakzalverkampu toch. Yu mus de altijd voorzichtig. Zodra yu si a sani san e de, dati sma e tnapu ini rij fu go wasi na ini verschillende tobo watra. Ma ala sma e dyompo ini tapu wan watra e wasi toch. Dan yu mus sabi taki yu no mus wasi. Yu no mus go wasi. Yu no mus go wasi. Yu mus aksi taki yu wani yu eigi watra meki. Yu eigi watra mus meki gi yusrefi. Want yu no kan go wasi anga a sem watra ala sma e wasi. A no kan. A dyersi na fa den man e taki, mi no fergiti fa den taal a sani dati, mi fergiti a wortu fa den man e gebruik. Yu e stan, brada sisa. Ma in elk geval, dati na wan fu den sani san un mus hori altijd rekening te un e go a kampu èn tnapu ini rij. No du en. Te yu a obiaman, a hati langa taki no, a no pasa. Èn luku now san mi o taigi wan sani ya tu toch. Te yu kon tapu watra toch, wiri watra. Efu a obiaman srefi no trowe watra tapu yu, A man meki e hari langa trowe a watra disi. Yu kan sabi a watra na no wan waarde. A na trobi san. Want a na hari langa yu go kon koti a luku. A na hari langa si san de. Want luku no, efu yu go toch, dan na a puku fu yu mus wasi toch. Dan fa a man sa o kon wasi wan puku no e bari tapu en koko? Ma wan kromanti, fa a man o trowe watra dipi tapu yu ede? Dan yu kan sabi direct taki, ei, no, a sani disi a no wan sani san mi mus de dya. Ik ben niet, mi no de, mi no dyaso. Wan handlanger na tyari watra, seti a wroko, poti san a obia sama, mi bo taki basi no, a obia sama, san a obia e bari na en ede, taigi en fu du. Te a watra e waka, a wasi, a obia e waka kon. Taki, oké, tan na a puku toch, dan o kon. Dan a wortu san a man o bigin taki anga en, o de a puku. Want dan wan puku o wasi. Dan o bigin taki a puku anga en. Ten ten efu a puku fu yu wan bari kon, want a no taki yu dwingi wan konfo bari kon. Efu a puku wan bari kon, dan a puku o bari kon. Èn efu a musu bari kon, a kan bari kon. Want ini a taki, a obia sabi san a o taki, a puku o taki a tongo, èn a sabi fa a kari en kon. Ma efu yu go taki na a handlanger e kon. Ya, ala sani go bun anga yu, disi dati, bla, bla, bla. Kande a waka yara, ma mi o taigi den sani dati no bun. No bun. Want a eerste watra na obia sama mus wasi yu. A eerste krabasi na obia mus trowe tapu yu. A handlanger kan kon lati kon wasi yu, ma a eerste watra na yu nanga obia musu snapu. Want kon un taki toch, a handlanger kon dan a wasi yu toch. Dan a puku bari kon. Hei, mi a baka no mi ati, mi a kwata bamba kete umbo sinika ba u, mi a te be kisi nada, mi a ba utu, mi kete bandudu. A man kon, a man taki suma nen, a man taki disi, a man taki suma nen toch. Dan te a man taki suma nen, dan yu now leki obia sama, a puku fu yu bari kon taki, hei, mi hindo, mi gambe o, mi tia baku, mi ti batutu bembe tete gemba umbu, mi ke alo obo, na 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 ginga to to tata, mi kra ye gidi. A gi a lespeki, a gi a lespeki, a gi a grani, dan a waka kon. Yu ferstan? Ma efu yu bari, efu a puku fu yu bari, dan ala man yu sabi luku. Ai, ayo, dan den lon kon bra, a moi sani san den lobi du toch. Den lon kon, ai, mi breiti, waka kon, ai. No, yu mus piki a konfo tapu en tongo baka. Yu ferstan, brada, sisa? Èn efu yu no man, dat betekent a wroko yu no man du, a wroko yu mus libi nanga en. Yu ferstan, brada, sisa? Èn dati na a bigi sani san a meeste fu unu kan de, brada nanga sisa, san e go a presi, konfo e bari tapu ede, dan wi e snapu wan, a konfo bari, ma no wan sma no e kon taki nanga konfo, no wan sma no e kon gi a konfo a teri, kon taki na tongo, bikasi un sabi wan sani, te a puku e kon, te iniwan konfo e kon, den tongo tan e de kon taki den tongo. A enigste wan tan e kon, o kon prei wan law. Meki wan tongo. Of o kon taki gewoon a Sranan tongo. Na wan tyiman. Ma bij a tyiman no e kon du dati tu, a e kon taki wan tongo. A e kon prei taki wan tongo, a wan sortu taki a de wan sani toch. Ma dape yu e si toch. Winsi na wan tyiman, winsi na wan bakru, kon taki winsi na wan bakru, want a kan de uma, kan de man. Toch, want yu abi man nanga uma, want mi no sabi efu alamala un sabi taki yu abi man bakru èn yu abi uma bakru. A man srefi e si taki no, mi o kon taki wan tongo, mi wani meki den sabi dati mi de wan fasi. Dan laat staan den wan san de echte, echte, o taki den tongo toch, brada, sisa. Daarom a belangrijk nanga wasi wiri watra. Want a wiri abi furu betekenis, a watra abi furu betekenis gi a konfo. Yu ferstan, brada sisa? Daarom, te yu si sma e sreka wiri, e poti wiri, e masi wiri kon poti en so. Toch, brada sisa? A wan hebi sani fu du. Want yu leki obiasma, toch, te yu e masi a wiri, is a wan lo krakti de dape. Omdati, arki bun yere. Sonten te wiri e masi, te a watra seti, dan obia kande, mi no sabi fa trawan, obia kande e go na watra. Dan den e go taki den mofo tapu a watra. Èn sonten a no wan nomo, a no te go taki a wan apuku. Toch, watra e seti, toch. Dan a no wan, a no apuku wawan e kon sreka watra. Alamala e kon ini a goro fu a obia. E go poti den mofo tapu na watra. Na a krakti fu den mofo nanga den anu san den tyari kon poti ini a watra. A dape a sidon yere. A taki san den taki, san e pasa ini a dungru, san wi e kari, wi e taki dungru. Omdat un no man si san e pasa, dan wi e taki a dungru. Ma in het licht, want ini a licht. Ma un no man si ini a licht fu den man disi. Son fu unu, kon poti en so. Èn te yu si, toch, te wan obia, wan konfo e go piki wiri. Kande yu no e si, ma den, a fasi fa a e benadert na wiri. Toch? Den sma fosi altijd taki baka 6 yuru yu no piki wiri. Mi no sabi san pe den mopo nanga sani dati yere. Mi no sabi. Ma a sani dati a no wan sani san un mu hori na a sani dati. Yu mag piki wiri iniwan yuru yu wani. Iniwan yuru. Sanede mi e taki a sani dati? Arki bun, sanede mi e taki a sani dati, brada nanga sisa. Omdati, arki bun. Omdati, efu yu a wan obiasma, dan wan sma waka kon, toch. Dan wan siki, wan ogri of sani de tapu a sma. Dan yu puru na ogri, ma dan a obia taki yu mus go, a sma disi mus wasi wan watra, is di direct, direct a mus wasi. Go suku sowan wiri, sowan wiri. Sonten yu sabi pe a wiri de. Den go piki a wiri nanga flasre. Ma te yu e benader a wiri, tapu a pisi mi e kon baka tu. Yu mus taki nanga a wiri. Èn sonten efu yu no man feni a wiri, a obia o taki luku. Piki na wiri dati. Tyari en kon gi mi. Kon go nanga wiri. Piki a wiri si. Dan yu e taki, a obia taigi yu san yu mus taki nanga wiri. Dan a obia o teki a wiri. Dan en o taki en mofo tapu a wiri. San a wiri, san na a makti, a krakti san a obia o gi a wiri fu meki a wiri du a wroko san a obia wani meki a mus du. Un sabi dati, sisa. Dan ini wan ten yu o piki wiri, taki nanga wiri, taki baya. A bigin seti, baya odi, odi, baya luku. Lespeki fasi, a no wan fasi ma mi abi fanowdu baa. Nanga lespeki fasi. A lati kaba o, ma luku, mi abi fanowdu baa. Kon nanga mi. Èn mi e libi ala krakti san yu abi ini a wiri disi san mi e piki. Ma te yu go piki wiri, no hari a rutu puru. Noiti, want yu e kiri a wiri dape. Yu e kiri en. Te yu dati, a man, a krakti fu a wiri no de dape moro toch. Want yu kiri a wiri toch. Want un sabi taki ala san e bloto abi sani ini en toch. Abi sabi toch. Want yu luku, efu yu kiri a, efu yu hari a rutu helemaal puru. Dan te wan sma e wasi, yu mus luku a rutu no mus de ini a watra. Efu a rutu de, a no bun. A no bun srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa? Leki fa mi o taki disi sani toch. Er zijn regels fu te yu kon tapu wiri. A no zomaar yu e si sma e piki wiri. Ya, zomaar, na zomaar. Ma yu abi bun sabiman nanga uma san sabi piki wiri èn sabi a fasi fa a wiri e piki. Yu kan lon go piki bla bla, yu piki wiri fu. No, yu mus taki nanga wiri. Altijd yu mus taki. Yu e go piki ambulance na a bon nanga sani na a pepre taki. Want mi o taigi wan sani, yu sabi omeni sma e taki anga den plantjes di den, anga den gruntu san den prani. Den taki anga den. Bai un gro bun, bai a lespeki fasi, bo, un tyari moi gruntu kon, un tyari disi. Sonten prani den sma disi e law. A no law. No. Omdat zij de. Un mus sabi wan sani. Ala sani san e blo tapu a grontapu disi. Bon, mira. Wan tongo de san den taki. San yu no ferstan. Yu no man yere den. Ma den de. Ma wi libisma de so, wi libisma e prakseri na unu wan man taki, man si, man du. No, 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 srefsrefi. Èn dati na a sani toch. A dati wi abi te, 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 te anga ala libisma tide. A mi wan abi a bigi kongo fu a pranasi. A mi wan sabi piki wiri. A mi wan sabi meki dresi. Na a bigi fasi, a na, èn a fasi dati no bun, na negativiteit dape ini mi ai. Want luku, mi o gi wan voorbeeld even. Yu de tapu a wroko, efu yu de fala bun tapu a wroko, yu e prei geweld taki, a mi wan kan du a wroko, no wan sma, den sma disi abi mi fanowdu. No, den no abi fanowdu, want di yu no ben de. Na a sem wroko ben de te, wan sma ben du en toch. Ma na a don san son libisma abi, dati den prakseri den wan kan du. Mi na a enigste bigi obiaman na tapu a grontapu. Mi na ala konfo mi e bari tapu mi ede. Èn mi sabi ala sani. No, di yu no ben de tapu a grontapu ede, trawan ben de bifo yu. Yu ferstan? Èn dati na a bigi sani san libisma e abi tapu en ede, e poti. Mi wan sabi meki piki wiri, èn mi sabi. Ya, yu mag du dati, ma yu no denki tak' a yu wan de. Er zijn meer dan, moro ben de bifo yu. Èn moro de. Want yu abi sma san e du sani, e piki wiri fala, e meki dresi. Dan wi o go tapu a dresi sani tu. Ala wiri san wi e si, ala den dresi san den wetiman disi meki toch, den man puru en uit wan wiri. Ma san den man disi du toch, fu meki en bigi, dan den man poti chemical ini den sani disi tak' sonten, sonten den sani disi e siki moro dan den breteri yu. Ma te yu teki a puru wiri srefi, meki a dresi, dan yu kan luku taki yu e kon dresi ini sani. Ma te den wetiman disi, a no wetiman, un no kari wetiman, den Europeanen disi gi wan dresi, den man taki drengi a dresi 2 wiki langa, wan heri mun langa, dan yu o kon betre. Sanede? Moni. Moni. Ma te wan man waka kon taki, ei, teki a dresi dringi. A o kon taki, yu nyan wan sani verkeerd, dan obia taki luku no. Teki so, teki so. Dri sani kande fo sani. Moksi den wan, dan yu dringi. Fa yu dringi a sani so, so yu braki puru. Pop, ala heri hebi e puru. Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido, san mi e taki dyaso. Ala wiri abi wan betekenis. Èn dan te den bigisma fu yu e kon e taigi taki luku no. Go ini a kukrufi. Yu abi so, yu abi so, teki disi, teki disi. Dan yu gi a pikin, of dan yu srefi dringi. Of dan yu teki en poti en na yu skin. Son leisi a wroko direct, ma son leisi na 2, 3 dei of 4 dei a e teki fosi a e kon betre. Ma son sma, son leisi den no wani bribi san den si. Yu ferstan? Den no wani bribi srefi san den si, of san den yere, of den o go denki na wan law, den no go poti ini den ede taki, ei, wakti, a sani san mi si, a sani san mi smeri, a sani san mi si tu, dan betre mi go du en. Ma a sani san e kari ede direct, a negativiteit san e barst kari den ede taki, yo, mi no sabi san na yara, mi no sabi san mi du yara. san den libi en. Dan bij son leisi, a sani san a konfo sori na wan belangrijk sani, want kande sonten, sonten yu no man kisi pikin. Dan yu aksi, pardon, den konfo fu yu taki, yu e mi kisi wan pikin, dan a konfo taigi yu taki, go meki so, go meki so. Ma yu now, yu fergiti san yu ben aksi, èn yu no e poti a sani tapu yu ede, dan bam, a konfo tyari a boskopu, den libi a boskopu kon so. Ma dan wan dei, wan dei, wan ten baka, wan yari so of san, dan yu go na wan obiaman, obia-uma. Dan obia-uma taigi yu taki luku no, obiaman taigi yu taki luku no. So wan ten, so wan ten, yu kisi wan boskopu, dan yu du so, du so, yu dringi en. San yu du en? Yu o luku a obiaman taki, hè? O ya, ya. Ma mi no ben sabi. Luku, daarom, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Un no meki spotu nanga yusrefi. Te mi e taki yusrefi, den konfo fu yu. Omdati un de so nonchalant, kon poti en so nonchalant, anga unsrefi. Dati altijd un e lon go na Europa system, taki disi o yepi, talo noiti, disi dati dresi. Ma noiti un no e go denki taki na wiri meki a talo noiti, na pe den man puru a talo noiti fu en. Wan den man e si na ini den Afrika kondre, den Caribbean kondre, ala den kondre san de ini Indonesia, ala den kondre disi man waka go leri, go furu den sma koni. Wat yu denki den ben sabi? No. Na, a no kon taki a no furu, ma den go kisi sma taki, ai, kon na busi, mi o go wan kon na busi. San na wiri disi, san yu e du disi fu te yu abi wan ede dati. Dan den man e skrifi, luku altijd. Den man e skrifi. Dan altijd den man e tyari a plantje gwe. Dan den man e go prani en na den presi, na den kondre. Dan den man e taki den man e go verfijn en. Ma den man e verfijn en, den man e vernietig en. Wan luku no. Furu siki de. Dresi de, dresi fu en de. Ma son siki san de na densrefi meki en. Dati wani taki, dresi fu en no de. Wiri fu en no de. Want na den man meki a chemical. Den man abi a tegen, a antidote fu en. Ma wiri kande no de fu en. Omdat den man moksi meki en nanga chemical. Yu ferstan? Èn sonten den man teki wantu vergiftig, want un mus sabi wiri de san vergiftig. Efu yu dringi en yu e dede. Un sabi dati no? Want wi e prakseri na te wan sma seni wan yorka kon gi yu, of wan bakru fu kon kiri yu. Dan na san? No. Anga plantjes, wiri. Den san den man kan poti ini yu nyan, kiri yu gewoon. Un mus sabi taki, mi no sabi efu un si den ingi toch, ini Amazon. Te den man wani kisi fisi, fa den man e kisi a fisi? Den man e flaw den fisi toch. Den man e meki, teki wan plantje, teki wantu wiri, mi no sabi fa den man e kari en. Teki wan, na Sranan den du en tu. Dan den man e gwe ini a watra nanga wiri, dan den man e meki a wiri, dan den man e drai a wiri, dan den man e meki a wiri gwe ini a watra, yu si den fisi e bigin yoka a loktu. San na san den man e gebruik? San na wiri? Dan bra, un no meki spotu nanga wiri. Dan ini wan wiri sani, leki mi e taki en baka toch. Tapu dyari, den wiri san e gro tapu dyari. Wan dame, mi yere wan tori wan leisi, wan Amerikan pikin. A gwe na South Africa, South America. Dan a piki wan lo wiri, dan a meki, dan a taki a meki wan dresi. A kiri ensrefi. Echte tori, echte waar, in Amerika. A kiri ensrefi. A dringi taki a meki wan dresi, a kiri ensrefi. Yu no abi sabi. Dan fa yu o go meki teki wiri, yu poti en kon na kandra, yu go dringi de. Yu o dede toch. Want na yu ben vergiftig. Dan sonten yu si son sma e test wiri. Taki luku san wiri kan du. Yu ferstan? Ma son sma sabi bunbun taki a wiri disi na so wan sani, so wan sani, so. Efu yu wani saka ede dati, teki disi, dan yu disi. Efu yu wani yu ai saka, yu abi a kon saka wiri fu yu ai tu toch. Teki a wiri poti ini yu ai. Anga, yu na kon saka wiri, hè? Of a kromanti wiri tu, mi denki, yu kan gebruik fu yu ai tu. Leki a knepa wiri. A kunsaka wiri. A klereklere wiri, a klereklere wiri bun vooral gi niersteen. Mi kan taigi yu, mi dringi en. A yepi. Ala sortu wiri de san. En daarom mi e feni en so jammer son leisi taki son libisma e hori sani gi libisma, brada sisa. Omdati den wani meki wan moni. Dan no taigi. Ma ala sani de gewoon na kon pikin pikin gewoon dan yu teki en yu dringi. Yu mus na brada sisa. A gewoon yu kan go piki en, yu kan go kari den tapu yu dyari srefi. Luku a papaya wiri, na wan switi te, mi no sabi efu a busi papaya. Omeni sani de, sani de, san kan yepi wi libisma. A soepgroente, a wan de san fu hoge bloed tu. Yu abi sani san wi e si leki law. No. Helemaal niet. En a tra sani mi wani taki, luku Sranan, hè. Den man e go bai te na wenkri, a Sneisi te. Den man no sabi, den sma no sabi srefi san na a wiri san den Sneisi e gebruik fu meki a, e kari a sani te. Dan yu abi ala sortu te na Sranan, den busi, den wiri na Sranan. San yu kan teki, leti tapu yu dyari, yu bori dringi. A marva. A strungrasi. En trawan de. A busi papaya san mi ben taki kba. En yu sabi sortu dresi dape. Yu e dringi dresi wakti siki. Ma wi o go dringi wan te san un no sabi den sani. San mi wani taigi un, brada sisa. Wiri de san abi furu betekenis. Ma efu yu no sabi, dan yu no sabi. En den a generasi san e kon now, mi no kari den don, hè. O de heel veel achter en de afhankelijk fu a buitenwereld. Omdati den no e suku fu leri san den abi tapu den dyari. En na lontu. A de sonten, sonten furu sma no wani sabi den geschiedenis tu. Den no wani sabi san a granmama ben du, den no wani sabi noti, den no wani sabi over slavernij, den no wani sabi pe den mopo. Noti den no wani sabi. Den wani sabi san den si. En moro san yu e si na lei. Tapu tv, tapu internet, manipulatie. Yu e si, brada sisa. Daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi un toch. Abra den dresi, den wiri san de san. Efu yu abi den granwan fu ete, den owruwan san de ete fu yu sei. Go taki nanga den. Aksi den pikin tori fu fosten, fa den ben libi. Efu yu no abi, ma efu yu sabi wan sma san abi wan owru, taki yu kon go taki nanga a granmama fu yu, kon go naki en ede pikinso. Kon fere en ede. Dan yu e go arki fosten tori. Ma den pikin fu tide, den no wani sabi noti tide, den taki a yu grani no sabi niks. Ouderwets. Ouderwets. Den taki modern. Ya. Niks no modern. Ala sani na e go ini wan cirkel. E lontu. Ala sani e lontu baka. No wan, no e prakseri nyun e kon. San e kon nyun? Electronic e kon. Ma a libi srefi, a libisma mu libi, na sem. Yu mus nyan, yu mus dringi. Klaar. No wan tra sani. Nyan, dringi. Want efu yu no nyan, efu yu no dringi, yu o dede. Dati san e change tapu a grontapu. Fa yu e weri, dirisu. Yu e bai kofi, yu e bai te. San yu no sabi pe a mopo, dan yu no sabi a wiri. Ma te yu sabi a wiri, dati ei, mi kan dringi a wiri fu mi berati san mi e kisi. Te mi menstruatie e kon, mi kan dringi sowan sani san kan minder mi menstruatie pijn. A no taki a Europese dreisi san den man kan gi, dati te yu dringi yu abi bijna 20, yu kisi moro 20 siki na baka. Èn yu kan aksi sma, den dreisi, den wiri dati de. Efu yu go a Brunswijk woyo, kon gi a voorbeeld. Go a Brunswijk, go a Tjiwoyo. Yu denki den sma luku mi e suku so wan wiri fu soso. Den sma de. Ma son sma e frede lon go a Brunswijk woyo, omdat wi e denki tra fasi. Wi e poti un ede tra fasi, dan un no wani go aksi, ma a no wan syen, na leki fa a man disi kon nanga en kroi sani. A man poti a doro, a no, a man e taki, leki fa a man e taki, a no de, a no wan sani san no ben de noiti, a ben de altijd. Ma a man disi kon openlijk. Ma un sabi a pisi tori dati san na wan kroi. Sabi, efu un no sabi un kan go arki a program fu mi san na kroi. Yu ferstan? Ma san mi wani taigi unu taki, san wiri de, san de bifo wi kon na grontapu. Èn alamala abi betekenis. Bikasi Nana Tata poti wiri gi unu fu yepi unsrefi, fu dresi unsrefi. A dido dido Nana Tata poti meti, leki unu, tak' un kan nyan fowru, un kan nyan dia, èn plus den tigri kan nyan unu. Un na a enigste meti san de na grontapu, wi e kiri unsrefi, ma un no e nyan unsrefi. Un sabi san mi e taki toch. Ma ala den tra meti sani, den kiri densrefi, den nyan. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Un mus de dresi nanga den wiri san den sma fu unu sabi. Un poti a dorosei meki sma sabi den. Ma leki fa mi taki, er zijn velen die geld willen maken. Den no wani gi a koni fu den. A no wan koni, mi no e kari en koni. A no wan koni. A no wan koni, ya brada. A no wan koni. Want mi e taigi yu taki altijd toch, den konfo fu yu na obia. Want yu a konfo san e meki wiri, san e piki wiri, san e meki dresi. San man si, san kan seti watra. Sonten sonten a kan du wan hebi wroko tu, ma no altijd. Yu ferstan? Dan yu now toch, yu altijd mus aksi efu wan sani de, altijd aksi den konfo fu yu meki den yepi yu. Efu den man yepi yu, den o taigi taki, luku, go teki so wan wiri, luku a wiri, luku so, den o tyari precies pe a wiri de. Go piki a wiri disi, dan yu bori en of san yu e du, of poti en watra, dan yu opo dringi en, san yu e du, san den o taigi yu dati yu mus du. A dido dido mi e taigi un altijd taki, brada sisa, un musu meki den konfo fu yu wroko gi yu. Bikasi Nana Tata seni en fu begeleid yu. Ze zijn je begeleiders, je waktiman. Yu ferstan? Èn dido dido efu yu no e gebruik den, den o de dape, èn sonten sonten den o fuka. Den o tyari ala sortu nonsens dringi kon gi yu. Èn dido dido gebruik den. Di yusrefi o si dati yusrefi o man piki wiri kande, yu o man meki dresi srefi. Want a master dresi konfo na Apuku. Na Apuku yara. Efu a master dape. Te yu kon tapu dresi na en na master. Yu ferstan? A no en wan de. No neem mi kwalijk san mi taki, ma na en na master ini en. Dan a de yere, gi mi dri futu, gi mi patu fu boro mi dresi, mi sani. A dri futu patu a no soma dri futu patu dape. San a de dape a ede altijd, e waka nanga en altijd. Na en dresi patu, pe yu bori en obia. Obia, pe yu de meki en sani. Èn sonten sonten yu abi trouwens abi dri, fo, feifi Apuku patu. Mi no sabi fu go a osi, son sma abi bijna feifi, bijna siksi. De, omdati a kon, mensen, un sabi, un yere altijd, den sma fu tapusei, den bun fu futu dresi, te yu futu broko kande. A no den wan. Yu abi furu sma san abi a sabi dati. Fa den dresi, nanga wiri. Fa den kon sabi en? Na den bigisma san den abi. Yu abi sma, te den man seri yu. Anga den, na konfo san den abi, den bigisma san den abi. Na den kon maseri yu, èn e lusu yu. Sonten, sonten den gebruik son oli. Ma san a oli meki? A fu wiri. Yu mus sabi, brada sisa. Un mus sabi taki a natuur, a grontapu, abi ala sortu wiwiri san tyari makti. Den boomstam srefi abi na dresi srefi. Un sabi a guyaba wiri, a guyaba stam toch, plus a wiri ben tu. Un kan teki en. Te den pikinnengre, un sabi fosi, mi no sabi efu un sabi ete, fosi den pikinnengre abi ben rati di yari. San den du? Na guyaba stam den teki den bori. E meki a pikin dringi. Ma van de dag san den du? A guyaba de tapu den dyari. Den go na wenkri go bai a western, a Europeaanse dresi e gi pikin. Yu no abi go bai, a dape tapu yu dyari. San mi wani taigi unu, un stop, mi no taki un stop, ma un bigin gebruik un eigi, den wan san de na Sranan yara. Un bigin meki un eigi dresi, natuur dresi, puur, 100% natuur, èn dringi. Omdati wi abi en, a dape. A no wan gevaarlijk sani. No. A no wan gevaarlijk sani. Te yu sabi, te yu no sabi, yu o prakseri, ma te yu bigin aksi, aksi, dan yu o si taki, ei, yongu, a sani de leki dyaso, yongu, dan. Luku den sma kiin kowru korsu. Den lon teki Tylenol. Den lon disi dati. Yu abi wan wiri, a Vicks san den man e meki. Ma a wiri dyaso ini Amerika bei. Yu no wani bribi. Te yu teki a wiri, yu smeri en, pers, Vicks. Mi go gi fa a frow mi e kari en. Na a frow mi, mi no sabi pe a feni a wiri. A frow mi na fu Nevis, Saint Kitts Nevis. Den sabi den wiri dati. Te man kiin kowru korsu, na a wiri dati mi e teki. Èn mi e bori nanga en bei tu. Mi e dringi en, mi e bori nanga en. So geweldig. Mi e dringi en, dan mi e bori nanga en tu. Yu sabi, èn dati na a moi sani toch, brada sisa toch. Den sani de leti a un fesi. Ma un e tapu un ai, un no e luku, un no e denki taki o. Na leki ben gi wan tori, mi go na Overtoom. Bika mi abi Overtoom. Mi abi Overtoom tu. Ma mi na heri Para mi e lon. A Para, Parabusi bigin pe Parabusi tapu, pe na pe Para liba bigin te Para liba tapu. Mi e lon, mi e lon na president, mi e lon dape tu. Yu ferstan? Dan mi go piki wiri. Mi wan. Waka tapu a dan. Dan mi doro, dan mi e waka. Dan a konfo taki stop. Drai so. Piki a wiri disi. Yo, mi piki a wiri, smeri a wiri. Mi taki, ei yo, san a wiri? Mi srefi no sabi san na a wiri, brada. Want a wiri mi ben abi fanowdu fu wasi wan sma. Dan a taigi mi, te mi, dan mi piki a wiri. Noiti mi sabi a wiri, noiti. Ma a wiri dati, mi no sabi, ma mi sabi taki tra sma sabi a wiri. Ma mi no kan taigi san na a wiri, ma a wiri e smeri so switi. So switi. Efu mi si a wiri, mi o sabi a wiri. E gro hei, e gro so, e gro so hei. San mi denki so hei e gro. E kon bun, so hei. Yo, mi smeri a wiri, mi taki yo, abi pikin fin, fin blad. Den blad no bigi. Ma dan yu e si toch, efu yu abi a sabi, efu a obia konfo de, san sabi wiri, san e tyari go piki wiri, want na kon mi no sabi so, mi a mu taigi wan sani. Mi no e diki diki tumsi ini san de na mi. Mi sabi disi de, dati de, dati de, klaar. Yu sabi toch? Mi e lafu, omdat san ede, na so a de. Omdat san ede, mi na wan libisma, konfo, yorka. Moro fu mi e taki mi a konfo, mi a no libisama. Tata mi, mi a no libisama, mi a konfo. Solanga mi sabi taki mi abi konfo san e piki wiri. Kba. Kba. Te mi e go piki wiri, sonten mi e go wan sigara, sonten mi e go kon, mi no e weri no wan sani, mi si mi e go piki mi wiri. Ma dan mi e waka na a fasi san a konfo e tyari mi. E tyari mi go waka go miti den wiri. Èn na so te yu e go piki wiri tu, taki nanga den konfo taki, ei, baya, bigisma o tyari mi go piki den wiri. Dan yusrefi o go piki wiri, efu a konfo de aanwezig san e piki wiri, san efu a yu abi, efu a bari dape, efu a de nanga yu, winsi a no e bari dape, efu a de nanga yu. Dan en o tyari yu go. Na leki fa mi taki te a pikin fu yu e siki, yu de waardeloos, yu no sabi san yu mus du. Go begi. Taki baya, luku, a pikin fu mi e siki, mi no sabi san o yepi mi. O sori mi san mi musu du. Dan yu e si pikin o kon. Kande a konfo no sabi, ma a konfo taki go na sowan sma. Kari sa, kari a nicht fi yu, kari a tante fi yu, kari oma, kari mama, kari den. Den o taigi yu san yu mus du. Èn daarom yu no musu syen, un no musu syen efu wan siki de na unu. Un mus taki. Want a no un meki siki. Ma son sma e kibri siki gi trawan, gi grontapu. Mi no sabi na syen den e syen of san. No. Èn daarom sonten yu abi sma so taki, te son sma e siki, den no e taigi no wan sma, den tan tiri, dan so yu si den dede gwe. Omdati son libisma no lobi fala sma lastig, ma a sani dati a no wan bun sani fu du. Omdati a yepi kan de leti dape na yu, dan yu no sabi. Na leki te yu e luku fu wan obiasama, yu no man feni en, ma a de leti ini yu oso. Ma son leisi den wan san de ini a oso, bij srefi yu mus frede gi den. Ma we taki positief na un fasi. Èn daarom mi wani taigi un fu tide toch, brada sisa. Un musu explore, te mi taki explore, un musu go vinden uit san na den wiri tapu yu dyari, of san na son wiri, èn san yu kan du nanga son wiri. Mi no sabi furu fu taigi un tru. Ma wan gaansama san mi kweki kon, toch, taigi mi fu a kon, a knepa wiri ben de fu, san mi denki suiker, mi no de 100%, oké. A kon, a zuurzak wiri ben de fu hoge bloed, efu mi kan abi en bun. A kleiklee na en taigi mi fu a niersteen, èn dan mi kan taigi dati a sani dati e wroko bun, brada. A e bun, yes, yes. A no taki te a niersteen kan e kon bigi bai, no. A kan so taki yu kan dringi en, tot tijd to tijd yu mus dringi a man. Dan yusrefi o plasi a ston puru, want son leisi den tyintyin, dan yu kan plasi en puru fosi a kon moro bigi, hè. Dan yu e plasi en puru. Dan sonten, sonten, te yu dringi en, dan sonten, sonten yu go plasi, son leisi a e bron. Ma na den ston e mopo uit yu. Yu ferstan? Maar na wan fala bun sani. Èn a kleiklee wiri bun tu fu brudu tu. A e gi brudu. A no taki a e gi brudu, a e meki a skin fu yu meki moro brudu. Yu ferstan? A e kleri a brudu fu yu op. Èn na so, yu abi ala sortu wiri san de, ma leki fa mi taki, son libisma no wani gi den sabi weg, omdat zij de a moni tori. Yu ferstan? Den wan hori gi srefi, feni taki dan den abi. Na leki fa yu abi obiaman taki na mi obia, a mi e taki san mi wani, èn a mi e du san mi wani, bla, bla, bla. Yu si a ego toch. A arrogant fasi fu libisma. Yu ferstan? Dati na wan probleem. San mi e si, ma kande ini tra sma a no wan probleem, want so ala sma abi den eigi denki, den eigi sabi, maar san mi wani taki, suma abi en sabi, a e hori en gi ensrefi te a wani, maar un mus sabi, un mus prati nanga unsrefi dati un kan yepi unsrefi na a fasi. Yepi unsrefi, omdat furu fu unu de san de nanga ala sortu siki, èn dan a dresi de leti dape san den kan abi en. Ma dido dido, door a kibri fasi fu son sma, dan a e tranga fu son sma fu kon abi en, omdat son sma no abi en fu waka go fu bai en of go na wan obiaman fu pai a obiaman fu yepi en fu ini a problem san a abi. Dan yu e si den sma dati e lon go a kerki of dati den kon moro siki of san e pasa, ma a no taki a sma no e du muiti fu meki a srefi kon, fu en srefi kon betre, ma en anu tai wan fasi. Verstaan? Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, abra a wiri tori san mi tyari kon tide na fesi. Èn mi howpu taki, èn mi sabi taki san mi tyari kon, san opo un ai taki un no meki spotu nanga a natuur, anga den wiri san de tapu a grontapu disi. A no trobi pe yu de. Den wiri san wi e si, den busi san wi e si, den abi betekenis. Alamala, den abi sani san yu kan du. San yu kan du wan. Mi o taigi den Europeanen sabi ala den wiri, ma den no taigi yu, omdat san ede, den wani meki den moni tapu yu. Ma den sabi taki anga disi wiri, luku a opium wiri, a brumki. Den man e taki no, den man e wani, dus vernietig den presi. Den man no wani meki den man prani en. Kari en wan drugs. Ma efu yu sabi taki a wiri dati, san den man e du anga en? Na ini a operatiekamer den man e gebruik a wiri dati. Luku a cocaïne. San yu denki a cocaïne de? Den man sabi precies san den kan du anga cocaïne. Dan yu si den man no e stop en. Het wordt nooit gestopt. Omdati den man no wani taigi un a fini fu a werking fu a cocaïne. Fa yu kan gebruik en in een gewone, normale manier. Dat yu no kon dron addicted to en. Yu denki den man disi e law, no? Den man e meki un law, e poti sani na un ede fu manipuleer unu. A no ala den Europeanen, is een kliek, hè? Na a kliek, hè? Na wan kliek. Yu verstaan? En dido, daarom toch, brada sisa, un altijd mus go onderzoek. Altijd taki. Luku, luku fa sani de. Brada sisa, disi ben de a program baka, A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, en a obia disi na Kantasi Obia, en na Titi, mensen. Kon mi bari un dape na Facebook, wan bigi odi dape. Sranan uma odi odi, een Nederlandse vrouw heeft met de kennis van de binnenlandse bewoners een boek Medicale en Ritueel van Suriname uitgegeven, prijs 24,50. Yu si dape. Na moni dati na yu meki dape. Caroline Roepjan, dape na ini Sranan kondre. Mevrouw Vera daar zo op Commewijne. En Cindy, odi odi. Harold Baumgart, hartelijk bedankt. Grantangi, lespeki fasi. Kom ik snel naar Lotte C. Nienke Celine Hoogdorp, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. Nienke Celine Hoogdorp, odi odi weer. Cleopatra Edam, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. August Favoris, odi odi. JEE, JAE, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Orlando Steinbach, dape na ini België, odi odi. John Held, odi odi. Henry Dunman, odi odi. Letitia Goring, odi odi. Kim Lawrence, odi odi. Dalbor Rinaldo, odi odi. Yao Jupiter, odi odi. Moi tori. Sandra Wijnaldum, odi odi. John Helder, odi odi. Melvin Lemmert, odi odi. Freko Slager, odi odi. Mundo Mundo dape na ini Rotterdam, odi odi. Nanga Willy, nanga Boy Veng. Eunice Wijnaldum, odi odi weer. Wendy Baldwin, odi odi. Cynthia Garden, odi odi, lespeki grani saka fasi. En Mirta Lorraine, odi odi. Jennifer Nepte, odi odi. Meike Veldwijk, odi odi. Ivan Vibers, odi odi. Sranan uma weer, odi odi. Andy Koya, odi odi. Delasita Spear, odi odi. Ik moet je bellen, ik moet een paar mensen bellen. Morgen ben ik vrij. Ei, tamara mi denki mi vrij. Ei, tamara mi vrij. Tamara mi vrij, dan mi o meki wantu. Tamara, brada sisa, ik ga. Ala mi o du, ma pers mi o du tamara. Taki mi kan bereik un. Ala sma san mi de achter tamara. Zeker 100%. Fa mi wiki, mi go Hopelijk mi no feni wan lo sma fu san wani hori mi na telefoon te lang. Maar soms mensen te a sani de, dan mi kisi kande wan of tu dati mi tan bijna, maar bijna een uur of twee aan de telefoon, maar we kijken. Maar ik ga tamara zeker mi o lon, meki mi mijn achterstand. En iedereen dat ik moet bellen of wat, of beantwoorden, doe ik morgen zeker. Mi no go du no wan sani moro, mi o du en tamara zeker. Caroline Rupchan, odi, odi weer. Odi, odi, Mildred Meinas, odi, odi. Groetjes van de familie Vera, kinderen, odi, odi, dape na Kauna, Eline Bruinhart, odi, odi, broer Kino, grantangi, lespeki fasi. Ivy Silven, odi, odi, dape na Pont Buiten, mensen, odi, odi, Ivy, hoe gaat het daar zo? Nanga famiri, lespeki grani. Milan van der Veer, moeder dape tapu Zwolle in Nederland. Nanga vader, nanga Mitchell dape na in Zwolle, odi, odi. Henna Linger, odi, odi, sisa Fabio, lespeki grani. Milan van der Veer, odi, odi baka. Hortense Leibran dape na Sranan kondre nanga den chief in Nederland, odi, odi. Diana Aswijk, odi, odi. Maureen, Michella, kan ik u bellen vandaag? Nee, Maureen, niet vandaag. Bel me morgen, ja? Maar hou rekening waar je ook bent. Ik ben in Amerika en de tijd van Suriname is 1 uur verschil. En van Nederland is 6 uur verschil. Hou rekening daarmee. Ja, abo. Niet vandaag. Vandaag is zondag. Vandaag is weer een rustdag voor mij met familie. Ja. Morgen, bel me morgen, ja. Zeker. Ik ga morgen, Amerikaanse tijd, ben ik al op. Misschien, ik weet nog. No, no. Mi o opo tamara tegen. Mi o de bereik vanaf 9 uur in de ochtend morgen. Nee, Surinaams, Amerikaanse tijd en het is 9 uur Surinaamse tijd. En het gaat 3 uur middag Nederlandse tijd ben ik bereik. Ja, Sonja Boerstam, odi, odi, Wendy, Bolwijn, Albert Pinas, odi, odi. Parrot Minda, wat is het? San na nen baka, Kalino, odi, odi. Harold Baumgart weer, odi, odi. En Charles Lief, odi, odi. Oh, a sisa disi abi mi abra prei. Ik heb een YouTube-programma abra prei. Als je dat even kan kijken op YouTube, ga naar mijn naam en dan typ je Konfo Prei. Ik denk dat dat het is. En dan, ik stuur het op voor je, zodat ik vind, dan ga ik het voor je opsturen, ja? Kon mi teki wan foto even fu a nen, dati mi no fergiti a nen. Maar ik stuur het op, ja. Voor je, ja. A bun. Ja. Dan kan je dat even gaan beluisteren, ja. Oké. Caroline Roepjan weer, odi, odi, Harold Baumgart. Elfriede Bona, odi, odi, Kenneth Pinas, odi, odi, brada Fabio dape na ini Utrecht, anga den pikin dape, anga frow, lespeki. Ricardo Baumgart weer, odi, odi, Diana Aswijk, odi, odi. Wat mijn nummer is, 856 is 001, dat is de landelijke code, 001, 001 856 294 8807. Ik stuur het op voor je, ja. Ja, ga naar, als je naar YouTube gaat of naar Facebook, ga je mijn naam, mijn telefoonnummer zien. Maar ik dacht dat ik het op daar zet, maar ik meen, tapu op mijn achtergrond. No, maar a de dape, maar tapu a pisi disi is het niet daar zo. Anyway, ja, mijn nummer is 001 856 294 8807, ja? Is goed. Bel me morgen ook. Niet vandaag. Ik ben op YouTube, Facebook te bereiken. Odessa, vraag het aan voor me. Vraag het aan. Stuur een bericht voor mijn Facebook of YouTube, ja? Odessa Lewis, odi, odi. En brada, sisa, dat was alles. En mi e taki un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi fu a ten san un teki, san den konfo fu unu poti tide na fesi a tv, a radio, a telefisi. Kon mi poti en so baka, tapu a sonde baka na sonde neti pe un de. Èn mi e gi un krakti, koni, koloku anga gesontu. Èn mi e aksi un nanga fu dyaso uit. Un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, èn un bribi tapu unsrefi, brada nanga sisa. Dit was de program Akomfo na wi sani, wi taki abra wiri. Vandaag is 27 augustus 2023. En ik ben Imam Gino Fiat, obiaman Gino Fiat, Kantasi Obia, ini na titi. Mensen, mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakana si. Odi, odi, mensen.